¡Cállate! Hola a todos, bienvenidos a un nuevo vídeo. Hoy vamos a jugar Hoy voy a jugar gato, yo que sé, yo coso Super Cat, ¿no? No sé ni cómo se llamaba. Bueno, a jugar. La presión son 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bueno, a jugar el primer nivel. Me mataron apenas empezar. ¡Chorizo! ¡Chorizo! ¡Ay! ¡Ay, Micho! Tengo miedo. ¡Ay, casi me muero! ¡Hijo de su madre! No, no me sale. El chorizo se fue, perfecto. ¿Qué es esto? ¡Abajo! Algo. ¿De dónde me fui? ¡Me fui! ¿Otra vez? ¡Oh! ¡Bum! ¡Buenardo! ¿Vieron ese salto super? Es una vida, Dios mío. Voy a hacer esto. ¡Ah! Chorizo. ¡Ay! ¡Ah! ¡Chihuahua! ¡Maravilla! ¡Chihuahua! ¡Güey! ¡Ahora! ¡Chihuahua! ¡Chorizo! Ay. ¡Ay! ¡Ni siquiera puedo saltar ahora o qué! ¿Qué? ¿Está prohibido saltar ahora? Toma. ¿Qué? Y ahora me ponen un bloque. El bloque troll. El bloque troll, ¿dónde está? Ahí está. No te acerques a mí. Toma. Aleluya, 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 aleluya. ¿Qué es esto? Ok, el chorizo se fue. ¡Ay, una estrella! ¡Una estrella! ¡Una estrella! Tengo miedo, tengo miedo. ¡Ah! Chorizo. Hijo. Toma. Estrellita. Esquivo la estrellita. No sé si es mala o buena. A ver. Estrellita de... Voy a esperar a que estos se vayan. Tengo miedo. ¡Ay! ¡Toma! Ok. ¡Ay, tengo miedo de pasar por aquí, No, entonces voy a pasar por aquí. No. Un momento.
Vamos. Vamos. Ahí está, ya lo descubrí. Perfecto, ahora subo aquí y... ¡Ay! Me fue el chorizo. Por favor. Soy un pro. Toma. Creo que esa nube es mala, ¿no? ¡Hijas! Algo. Un juego imposible. Otra vez me morí. ¿Qué es eso? Un juego imposible, fácil. Voy a dejar a mi hermana jugar un momentico. Dale, juega, juega. Te reto a que si tú mueres una vez más, me lo das. Esto es perfecto. Sí, eso favorece. Casi se hace chorizo la niña. Yo puedo jugar también. Un intento, solo un intento cada uno. Te quedaste atrapada. Tienes que matarte. Ya perdiste, no hay nada, no hay ningún espacio, perdiste. Te quedaste muy... Al chorizo se fue la niña. Tu turno. Dale, muévete, dale, rápido. No tanto. ¡Ah! ¡Bum! ¡Eso! ¡Hijos de su! Ya me duelen los pulmones de tanto gritar. Ok, voy a intentar. Primero voy a hacer esto. Boom. Ahí está. Boom. No, la estrellita no. Voy a esperar. No, se fue para el otro lado. ¡Me chupó! 24. Me ha costado un día poder hacer eso. Híjole. ¡No me chupen! Me chupó el hijo. ¡Sí! Lo logré, perfecto. Ahora voy a ir por aquí. ¡Bum! ¿Ve? Ahí casi me muero. ¡YOLO! ¡YOLO! Por la vida de Dios que no se hago. ¡Bum! Vaya. Chao, chao, adiós. Ok, ya me dejaron en paz. ¡Ay, jartas!
años me costó poder completar este juego. ¡Ay, ay, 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 ay! Hasta que llegó el número 40. ¡Vamos! Sí, volví a perder. ¡Hijos de su! ¿Qué es esto? De cabeza. ¡Ah! Que así es como se hace. No. No. Vamos, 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 vamos. Hasta aquí, bien, ahora. No. Ay. Con patata. Y yo. ¡Corre! No, tío, que ya me están atacando otra vez. ¡Ah, mira, Michael!